Kei roto i te whare o te reo tātaki nei i tēnei wā ētahi manuhiri whakahirahira, arā, he rangatahi nō ngā kura tuarua o Te Tai Tokerau. Kāre e kore he whakaaro ō rātou mō te tahua pūtea o tēnei tau. Kei waenganui i a rātou a Mārena Mane e tū ana me whakawhiti atu ki a ia ināianei. Mārena. Tēnā rā koe Scotty, kei konei aku manuhiri kei taku taha i tēnei wā, hoi anō, tēnā kōrua, tēnā kororo mai tō ingoa me tō kura. Kia ora, ko Billy Baker tēnei, he uri tēnei nō Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe. Kia ora, ko Pikiteora Tākoe tōku ingoa, ā, he tauira tēnei nō Te Kura o Te Kao. Nā reira, taku pātai tuatahi ki a kōrua, he aha ngā kaupapa matua e puta ana i tēnei tahua putea a te Kāwana? He aha ngā kaupapa matua e ngākaunui ana ki a kōrua? Ko tētahi mea māku, ko ngā kai o te kura. Ki au nei, me hakapou i ngā mani ki runga i ngā kai o te kura. Um, hei oranga mō te iwi, hei oranga mō ngā tamariki ki roto i te kura, hei painga te ako, Mā te tinana, mā te wairua e ora ai te iwi, ā, hei nuke whakamua hoki i tēnā, i te rā. Ka pai, pēhea ki a koe? Ā, ki ōku nei whakaaro, ā, me whakapau moni, ā, e te kāwanatanga, ā, ki ngā whānau, ā, kia whakakaha i a rātou anō, ā, ki tōna āhua, ā, kaha te kāwanatanga te whakapau moni, ā, ki ngā kaupapa kē, ā, kaha rātou hoki te whakawhiu i te iwi Māori, ā, nā reira he take tino nui tēnā. Ā, mōku ake anō, ā, ko te whakatika i ngā rori, ā, ki Te Tai Tokerau, ā, me ngā raina hiko, ngā raina hiko anō hoki, ā, he take tino nui ērā rua, āe. Ka pai, kua rongo koe i ngā, i te reo o te rangatahi hoki ana ki a koe. Ka whiti atu ana anō ki ngā whakaaro e hoa mā, o ngā rangatahi rangatira kua tae mai nei ki te reo tātaki i tēnei rā ki te mātakitaki i te mahi a te karere i tētahi rā tahua pūtea kāwanatanga. I kōrero ētahi o ngā rangatahi nei ki a Te Ahi Pourewa Forbes, ana Te Ahi, kei te irāmutu, kei a koe te wā. Tēnā koe e Scotty, anei ngā manuhiri e rua nō Te Tai Tokerau. Anei taku pātai ki a kōrua, he aha tētahi kaupapa matua e ngākau nui ana kōrua, ā, kia whai moni i roto i tēnei tahua pūtea o te tau 2025? Ā, tēnā tātou, ā, ko Tristan Leonard Fletcher Moser tōku ingoa, ā, ki ōku nei whakaaro, ā, ko ngā whakataetae kapa haka, i te mea, ā, ēnei mahi, ā, he mahinga mā tātou, kia hono ai ki ō mātou mātua tīpuna, anō nei hei whaka, He kōrero whakaakiaki mā tātou katoa, e tū i te tū a Tānerore, kia tū mai te tā a Hinerehia. Kia ora, ko Chilli Cook tuku ingoa. Ā, ki au nei, ko te kaupapa nui, ā, ko te kura kaupapa. Ā, ko te kura kaupapa i hakaako i ō mātou nei tikanga mō ngā Māori, tō mātou nei reo, ā, kia whakamanahia i ō mātou nei, ā, i ō mātou nei hītori, i ō mātou nei tūpuna, Ā, āe, ahakoa kua tini te reo ki ērā atu o ngā rohe, ā, he Māori tonu mātou. Tēnā kōrua i ō kōrua kōrero, ā, hoki atu ki a koe Scotty. Kia ora, kia ora. Ana, e, haumaru ana te āpōpōtanga o te iwi Māori i roto i ngā ringaringa o ēnā momo rangatahi.